Venise, au Palais des Doges, le 11 mai 1797. Peuple de Venise, je suis fier et debout. Notre puissance s'est répandue grâce à vous. Nous sommes la République, une, indivisible, très démocratique, universelle et paisible, gouvernée par une politique plurielle, respectant les citoyens, comme Gabriel et Hermès, deux messagers de la liberté. Sur l'utilité commune, l'être est fondé. Nous sommes la République très fraternelle, européenne, égalitaire, mais rebelles aux fanatiques religieux. Quant aux ghettos, hommes et femmes injuriés, humbles héros, nous les protégeons de la terreur manœuvrée par ces pseudo-intellectuels enragés. Gare à toi, sérénissime, soleil du monde, notre peuple puise ses racines dans l'onde des religions juives, chrétiennes, musulmanes. Pays d'accueil, il fournit au monde sa manne. Les pays envient notre dimension unique. Toi, le parangon de leur vision onirique, le patricien élu, garant de tous les droits fondamentaux de résistance, fais paroi à l'oppression, au fanatisme organisé. Tu es le cœur des institutions protégées, élu par notre nation. Tu es souverain, patriarche venant du peuple vénitien. La patrie est en paix malgré les Véronais. En avril, des factieux tuèrent des Français, malades et blessés. On saigna ses vantards. Notre République est un véritable hussard, domptant ses ennemis comme à l'accoutumée. Servie par nos institutions inégalées, notre République universelle prospecte à fortifier son joug que personne n'objecte. Elle demeure sans pareil richissime. Vive Venise, vive la Sérénissime! Qu'il est bon! Comment fait-il pour tout mélanger? Que d'idées confuses, de sensibilité et maestria à la fois! Quel charabia! Bien, faisons-le venir. Seigneur Sadigora! Mon cher Doge, n'ai-je pas été le meilleur? Tu m'as perdu avec tous tes bons mots d'auteur, mon meilleur fer de lance pour exécuter, mais loin d'être meilleur que moi pour gouverner. Et tu mens mieux que moi en arracheur de dents. Grand Dieu, j'ai surpassé mes discours précédents. Ah, l'opinion qui fait grandir mon personnage. Je dois la nourrir, cette catin. Quel ménage! Tais-toi donc, mon cher Doge, oui. Outrancier, je le suis, je te l'accorde. Mais cela plaît bien. La nuit, je répète en dormant ma diction quand je ronfle, sifflant comme une baudruche qui se dégonfle. Je décline notre République laïque par tous les superlatifs. Notre grand public, ébahi, idiot, en partie analphabète, sûrement inculte et passif comme des bêtes qu'on mène à l'abattoir, accepte, yeux bien fermés, sa vie que je dicte à ce peuple dénervé. Sadigora! Tu t'oublies de nouveau, c'est trop, je ne te permets pas ce ton de maestro. Si on t'entendait! Viens donc plus près me parler. Eh bien qu'ils m'entendent! Ils peuvent bien bêler. La police et la justice sont à ma botte. Les membres du Sénat sont des putains boulottes. Qui livre à la populace de tels bobards? C'est bien d'abord tous ces banquiers juifs et lombards, riches par l'usure et négociants par paresse. Il suffit! Nous avons besoin de leur adresse. Doge, qui t'a placé où tu es? Qui, malgré ton portrait du bêta naïf infatué, que tout Venise reconnaissait, t'a remis sur la scène politique et t'a introduit pendant que l'autre, celui qui était prévu, se prélassait dans la fange, du jamais vu. Doge, qui es-tu? Toi, le pourfendeur du vide, qui voulait éliminer ces banquiers perfides de notre Venise. Mais qu'as-tu fait? Zéro. Aucune action concrète. Quant à ces escrocs, ces banquiers, ils baffrent tous les jours du surplus. Dire qu'en si peu de temps, tu as tant déplu. Monastères et couvents sont éliminés.
non par tes faits, mais par ceux qui t'ont précédé. Ils ont réagi, eux, tu anathématises. Alors surtout, poursuis, sans faire de bêtises. Mais j'ai compris, tu te sens très fort, car tu te crois protégé par tes amis. Tu es peu adroit, tu te pavanes, tu montres un beau visage, mais trop empourpré, pour qu'on croie à ton jeune âge. Dégrafant ton corsage, à chaque apparition, chaque fois un peu plus, tu es la tentation à ce que tu prétends être, la liberté. Tu ne vaux guère mieux que moi, putain athée. On ira te pendre, et tu n'auras pas ma place. Deux ou trois ans au plus, que je te remplace ou non, le peuple m'estime, il te conspue. Je montre mon torse et mes épaules trapues. Tu n'es qu'une façade, et tes amis tapis dans la pénombre et Rupin remplis de dépit ne feront qu'une bouchée de feu l'émigré. Peut-être, mais ils me soutiennent sans degré. Quant aux journaux, ils me sont acquis, embrassants, et depuis longtemps, mes arguments percutants. Allons, amis, cessons là de nous chamailler. Je redirai aux familles qu'il faut s'allier. Ah oui, ça t'a été soufflé? Bien sûr. Allons, tu n'es pas meilleur que le doge. Ah mais pardon, je n'ai pas ton passif chargé de butineur. Je poursuis mon objectif et je n'ai pas peur. Si tu échoues, le doja sera bientôt mien. Tu peux batifoler avec tes poils pubiens, débaucher ces jeunes pouliches sacrifiées, les avilir, les engrosser, puis les chasser. Mais attention, souviens-toi que Venise entière t'a vu sans escorte sur ses juments altières. Oui, mais c'était il y a bien longtemps. Bien sûr. Rendons-nous au conseil. Pour déballer, pour sûr, sur le doge. Rappelle-toi, tu n'étais rien. Souviens-toi donc de tes patrons et d'où tu viens. Dans ma vie, j'ai vu des chafouins et des sournois, mais vous êtes une synthèse des matois. Seul, je dois d'abord voir les ministres des Dix. Sans moi? Oui. Il faut qu'ils entendent et agissent selon ce que je leur redirai, notamment leurs devoirs et leurs fonctions. En amalgamant les corruptions, nous avons perdu le chemin. Bien dit. Garde tes bons mots pour ce parchemin que sont nos lois écrites. Il est temps peut-être de rappeler les règles à suivre à la lettre, leurs obligations et pour qui nous travaillons. Va et sois la voix de ceux à qui nous devons. Je me demande toujours si Manin est né imbécile et crédule ou s'il l'a travaillé. Fait-il vraiment semblant ou a-t-il tout compris? Il est sans coup férir à la ratière pris. Quant aux Dix, ce sont des toges noires et rouges si imbus de leur pouvoir, grands comme Carouge. Il me reste une petite marche à franchir. Je dois voir mes banquiers avant de me blanchir. De ce jeu, je vais tirer les marrons du feu et ne pas finir comme toi en pot-au-feu.